Саламатсыз ба? Аа, саламатсыз ба? Келиңиз. Келиңиз. Аха. Ашказаныңыз көптен бері ауыратабы? Так. Батпаттан ауырайды ғой, иә? Батпаттан күндер батпат. Үй бүлеңіз, балдарыңыз бар ба? Бар, Құдайға шүкір, жақсы. Күйеуіңізші? Осы ақымақ қанымды қақтама ете бүтпей болды ғой, иә. Көшемін ешкі үйде қуалап шықтым, келіп көр дедім, бұтыңды жүріп тұрып қалуға қарпатып қоямын дедім, құтқарып дедім. Барлығы түсінікті. Мен сізге бір рецепт жазып берейін. Ал күйеуім туралы неге сұрадыңыз? Ем бұл жасауда барлығы байланысты да. Жаңағы шөптерді дарылап, екі жұма ішіңіз қайнатып, анандағы мынау рецепті қолданыңыз. Күйеуіңізді кешіріп, тамақ жасап беріп, елдесіп, еркелетіп, анан... Ұшыл рецепті тағы атқарсаңыз, барлығы жақсы болады. Жақсы болыңыз. Жақсы болыңыз.